Wel, maen nhw'n gwneud ni wneud anatomy a'r dissectio yn syth bin ar ôl cychwyn. Nes i fwynhau dissection, da, fel... Am dymor cyfan bydd gwersi anatomy dwywaith yr wythnos o'i blaenau. Hwn yw'r tro cyntaf i Elin a Manon ddod wyneb yn wyneb â chorff marw. Oedd y sesiwn cyntaf yn 2 awr ac o'n i'n meddwl, o, mam bach, sut dwi'n wedi gwpio fy hyn? Mae'n atia 30 o lau i gyd, sy'n meddwl jyst cyrff mewn body bags gwyn. Are you nervous? Yeah. I know. Oh no. Ready? Ready. Okay. O'n i'n traumatised. Just afiach o ddimas, dweud. Oedd e'n wath na o'n i'n meddwl oedd yn mynd i fod. So oedd y tro cyntaf yn reit scary, jyst cyrraedd i fewn ac o'n i'n meddwl, o, mam bach. Na i jyst trio sefyll yn y canol cofn os yna i lewygu bod fi ddim yn hitio bag, achos o'n i'n gwybod sydd hynna'n dychryn fi'n ofnadwy.